A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mangc gaax mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux dongh haaix nyungc mienh haih maaih njien-youh orqc. Mienh muoz-doic, mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac orqc. Ndo waac mbuo gorngv taux nie. Nie naaic ninh maaih nie-nyouh, nie-siqv, liuz aengx maaih ziex nyungc nie orqc. Liuz nor mbuo gorngv nie nor mbuo gorngv niz. Niz se benx nie wuov joux waac wuov. Nie dongh wuov mbuo dorh daaih naaic ga'naaiv lo haaix yiem ndau ga'ndiev ndau wetv orqc. Nie se nyouh nyei fu'jueiv yaac jienh zorqv nie-siqv nie-nyouh daaih nanv benx zangx, benx ngongh, benx maaz lo haaix wuov. Dongh naaiv nyungc nie, mbuo gorngv nie nor mbuo gorngv niz orqc. Naaiv se beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac bun mbuo duqv hiuv. Liuz nor hnamv daaih, mbuo Iu-Mienh se maaih mienh camv nyei haih gorngv Kaeqv waac nyei, yie hiuv nyei lorqc. Maaih ziex dauh mienh dongh ninh mbuo muangx nyei mv baac ninh mbuo haih gorngv gauh mbiaangc gauh haih, yie yaac maaih nyei. Yie se mv zeiz gorngv haih haic fai liuz daaih njaaux mbuo, mv baac yie se ginv ndau waac joux baav waac dongh waac caux mbuo nyei leih mv go nyei juangc qiex cuotv fai juangc nzangc-maac cuotv fai liuz nor gorngv daaih se bun mbuo beiv jienv mingh, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih camv joux dongh waac ninh nitv fatv nyei aav lamh fih hnangv nyei wuov nyungc waac hnangv orqc. Hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. yaac mbuo dongh jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh wuov nyungc mienh aeqv, maaih njien-youh aqv orqc. Weic zuqc Ziouv oix zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv mingh gorngv taux aengx dongh haaix nyungc mienh, aengx maaih mbu'ziex nyungc mienh dongh wuov haih maaih njien-youh nyei mienh. Ging-Sou gorngv, maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic haaix diuc maaih njien-youh? Weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv nzauh. Naaiv nyungc you-nzauh se mv zeiz weic mbuo ganh nyei nza'hmien buonc nzauh nyei jauv. Mv zeiz gorngv laaix mbuo ganh nyei mienh seix nzauh, mv zeiz laaix mbuo ganh nyei sic jeiv nyei jauv nzauh. Mv baac nzauh weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv ziouc hiuv duqv gorngv yie ganh dorngc, yie ganh mv puix, yie ganh mv haih njoux yie ganh, yie ganh se benx yietc dauh zuiz-mienh, yie benx yietc dauh baamz zuiz nyei mienh. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv tengx yie. Yie qiemx zuqc Yesu tengx yie nzaaux zuiz, qiemx zuqc Yesu guangc yie nyei zuiz. Dongh nyungc you-nzauh, dongh wuov mbuo nzauh jienv oix zuqc ndortv deic nyuoqc, nzauh jienv zuqc Tin-Hungh nouz, nzauh jienv zoux maiv horpc Ziouv nyei eix. Dongh naaiv nyungc nzauh, Tin-Hungh oix tengx mbuo jaiv nzauh. Mv nyungc maaih njien-youh nyei mienh se dongh naaiv. Liuz maaih yietc nyungc dongh waac, haih maaih njien-youh nyei mienh se benx hnyouv suonc wuov deix maaih njien-youh aqv. Zoux hnyouv ga'naaiv hnyouv suonc nyei mienh haih maaih njien-youh, weic zuqc Tin-Hungh laengz bun nyei ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Tin-Hungh laengz ziex nyungc waac yiem naaiv Ging-Sou. Liuz, Ging-Sou gorngv dongh hnyouv suonc wuov deix mienh aqv, duqv nzengc aqv. Dongh wuov deix mienh maaih njien-youh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei joux-joux waac ninh mbuo oix duqv zipv nzengc. Hnyouv suonc nyei mienh se dongh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, hiuv duqv ganh se mv zeiz yietc dauh kuv mienh, hiuv duqv ganh maiv haih tengx ganh, mv haih njoux ganh. Liuz weic mbuo ganh nyei zuiz nzauh, liuz weic ganh nyei zuiz mbuo ziouc haih zatv mbuo ganh njiec daaih. Mbuo haih suonc zingh suonc eix nyei aengx a'hneiv mienh, liuz yaac maaih hnyouv bieqc hnyouv taux mienh. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv suonc nyei eix leiz, mbuo ziouc haih duqv njien-youh weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei mbuo oix duqv nzengc. Hnyouv suonc nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv yietv haiz gorngv baamz zuiz naaiv mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ziouc mv buangv hnyouv. Mbuo haih caux Tin-Hungh nzaeng, fai mbuo nzaeng hingh nzaeng ngaengc. Gorngv mbuo baamz zuiz daaih laaix naaiv laaix wuov, se gorngv maaih naaic mv maaih wuov dauh, yie ziouc mv zuqc baamz zuiz. Mbuo mv maaih nyungc waac gorngv. Hnyouv suonc nyei mienh mv guaix mienh, ninh mbuo ganh laengz. Se gorngv ninh mbuo mv zeiz Ziouv nyei naamh nyouz fai ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv zien leiz, ninh mbuo ganh za'gengh laengz aqv gorngv ninh mbuo mv hiuv. Ninh mbuo ngorc nqaatv, ninh mbuo za'gengh oix longc. Mv nyungc mienh Ziouv gorngv maaih njien-youh aqv. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac haih maaih njien-youh nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh? Se dongh waac ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix. Dongh wuov deix mienh naaiv, Ging-Sou gorngv maaih njien-youh aqv. Weic haaix diuc haih maaih njien-youh? Weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Ngorc se mv zeiz ngorc taux oix duqv mienh nyei ga'naaiv, yaac mv zeiz ngorc baamh gen nyei jauv, yaac mv zeiz ngorc taux mbuo nyei orqv nyei ga'naaiv, mv baac ninh ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ninh ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv nor, mv nyungc mienh za'gengh Tin-Hungh haih bun ninh mbuo buangv eix, ninh mbuo hnyouv ziouc haih maaih njien-youh nzengc. Ngorc zoux horpc, ngorc oix muangx Ziouv nyei waac, ngorc oix muangx Ziouv njaaux, ngorc oix ei jienv ninh nyei eix zoux, ngorc oix mingh caux jienv fu-sux Ziouv, ngorc Ziouv nyei gong. Dongh mbuo haih dongz nyei ziangh hoc mbuo mv oix bungx buoz. Dongh mbuo haih dongz nyei ziangh hoc mbuo maiv oix guangc jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Ngorc oix zoux Ziouv nyei gong, ngorc oix fu-sux Ziouv, ngorc oix mingh jiu-baang tengx jiu-baang nyei mienh henv jiez daaih, ngorc weic oix ceix mbuo ganh nyei mienh henv nyei fingx jiez daaih weic zoux Ziouv nyei gong. Ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, mv zeiz zoux horpc ninh ganh nyei hnyouv. Dongh nyungc mienh Ziouv oix bun ninh duqv buangv eix. Dongh nyungc mienh haih duqv njien-youh. Aengx maaih yietc nyungc haih maaih njien-youh nyei mienh se, Ging-Sou gorngv, korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv. Korv-lienh mienh hnangv haaix nor haih maaih njien-youh? Weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv jiex daaih mbuo gorngv taux wuov dauh ong dongh ninh maaih i dauh dorn. Dorn-faix tov jienv zinh nyaanh liuz biaux cuotv biauv mingh, zaaux nzengc liuz nzuonx daaih wuov. Ninh nyei die yiem go nyei zieqv duqv ninh nyei dorn ziouc korv-lienh haic, tiux mingh qam jienv ninh zom wuov. Mbuo jangx duqv nyei saah? Korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh nyei korv-lienh mienh mv diuc hnyouv naaiv se mv zeiz gorngv diqv dien hnangv. Korv-lienh diqv dien fai korv-lienh deix, korv-lienh dangh se mv zeiz. Naaiv nyungc korv-lienh se za'gengh korv-lienh haic wuov nyungc waac. Mbuo mv hiuv duqv beiv haaix nyungc aqv, weic zuqc mbuo baamh mienh maiv nangc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, da'faanh mbuo maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv nor, naaiv nyungc mienh maaih njien-youh weic zuqc Tin-Hungh yaac oix korv-lienh ninh mbuo. Mbuo jangx duqv nyei fai? Yesu zanc-zanc gorngv, meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Meih guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc oix guangc meih nyei zuiz. Meih maiv longc mienh nyei dorngc, Tin-Hungh yaac maiv longc meih nyei dorngc. Meih hnangv haaix zoux bun mienh, Tin-Hungh oix hnangv wuov nor zoux bun meih. Meih longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix longc wuov nyungc hlaau bun meih. Mv zeiz gorngv hlaau daaih fih ndongc hnangv. Hlaau daaih dapv buangv ningx nzengc liuz aengx nqamv zietc nzengc daaih aengx jaa jienv wuov nyungc waac, jaa taux bun ninh zungv yiem mv jienv siangx ndortv nyei wuov nyungc waac. Dongh naaiv meih maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei fai? Korv-lienh mienh nyei hnyouv naaic, mbuo mienh naaic maaih i nyungc mienh. Se gorngv mbuo buatc mienh ndortv naanc, mbuo buatc mienh mv ndongc mbuo maaih, mv ndongc mbuo guai, mv ndongc mbuo nzangh nziepv, mv ndongc mbuo siepv nor, maux nyei mienh ziouc mangc faix mangc piex liuz gorngv doqc mienh, liuz dorh daaih gorngv a'nziaauc gorngv doqc. Mv baac se gorngv maaih hnyouv korv-lienh mienh nyei mienh, ninh mbuo buatc naaiv nyungc mienh ninh mbuo nyei hnyouv ziouc liemh zeih za'gengh korv-lienh, haih caux jienv mienh diev duqv nor, ninh mbuo oix caux mienh yietc jauv yietc njiec diev. Naaiv se korv-lienh mienh nyei wuov deix mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo muangx daaih nzung ndaangc liuz, maaih maanc aengx daaih gorngv borqv jienv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc gunv bungx hnyouv, hnyouv Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yiem. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx daaih gaanv doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc jiex. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Jomc yaac zueiz fingx daaih gaanv doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc jiex. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv guaix nyei. Mienh muoz aac, mbuo gorngv taux maaih hnyouv korv-lienh mienh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix korv-lienh ninh mbuo. Se gorngv mbuo nyei maengc duqv Tin-Hungh korv-lienh naaiv za'gengh longx haic nyei sic orqc, naaiv za'gengh longx haic. Mv baac mbuo mv zeiz kungx oix bun Tin-Hungh korv-lienh mbuo hnangv, mbuo ganh mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Gorngv taux naaiv mbuo jangx zuqc maaih dauh luoqc-benv dongh Yesu gorngv gouv orqc, maaih dauh luoqc-benv dongh ninh maaih mienh qiemx zaeqv ninh camv nyei. Maaih dauh qiemx ninh camv nyei, liuz ninh zorqv daaih lorz zaeqv, mv baac wuov dauh mienh mv maaih bun ninh. Wuov dauh mienh gueic njiec qaqv tov ninh, tov ninh sie, tov ninh guangc. Ninh laengz jienv gorngv dieh hnoi ninh oix lorz daaih jaav taux sung nzengc. Ninh tov gau wuov dauh luoqc-benv, dongh hungh diex ziouc wuov guangc ninh zaeqv bun ninh mi'aqv. Ninh cuotv mingh aengx buangh dauh ninh nyei doic, dongh wuov qiemx jienv ninh nyei zaeqv mv mbu'ziex norm zinh. Ninh ziouc nanv jienv wuov dauh nyei jaang, nanv jienv wuov dauh nyei lui, heuc wuov dauh oix zuqc jaauv yie, oix zuqc jaauv yie. Liuz m'dauh domh hungh diex nyei bou mingh buatc gorngv, dongh a'jang hungh diex guangc zaeqv bun ninh wuov dauh mienh, ih zanc ninh daaih buangh ninh nyei doic, ninh hnangv nor qaqv lorz zaeqv. Wuov dauh yaac fih hnangv nyei, hnangv ninh a'jang nor gueic njiec ndau mingh qaqv baaix qaqv tov, tov meih sie yie. Yie za'gengh oix zuqc lorz daaih jaauv meih nyei. Ih zanc yie mv haih jaauv, yie mv maaih daaih jaauv. Mv baac wuov dauh mv muangx ninh, hnangv nor qaqv nyau jienv. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc hungh diex qiex jiez, hungh diex korv-lienh ninh, sie ninh, bungx nqoi ninh, mv baac ninh mv maaih hnyouv korv-lienh ninh nyei doic. Liuz hungh diex mingh heuc janx-baeng zorqv m'dauh daaih, weic zuqc ninh mv maaih hnyouv korv-lienh ninh nyei doic. Ziouv maaih hnyouv korv-lienh mbuo. Mbuo mv dungx bangc naaiv Ziouv korv-lienh yie, mv baac yie mv korv-lienh mienh, hnangv dauh mienh nor, hnangv dauh bou nor. Mbuo oix bun Ziouv sie bun mbuo, oix bun Ziouv korv-lienh mbuo, mv baac mbuo yaac mv sie mienh, mbuo yaac mv korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux bun mienh, Ziouv ziouc hnangv wuov nor zoux bun mbuo. Ninh gorngv se gorngv korv-lienh mienh wuov deix, Ziouv oix korv-lienh ninh mbuo. Mv baac mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv yie mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, Ziouv hnangv haaix nor korv-lienh meih? Naaiv se aengx maaih njien-youh nyei mienh, dongh nyungc mienh yaac maaih oc. Aengx maaih yietc nyungc mienh maaih njien-youh se dongh waac maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv. Zungv ga'naaiv maaih cing-nzengc hnyouv haih njien-youh. Gengh se gorngv weic zuqc ninh mbuo oix duqv buatc Tin-Hungh. Maaih mienh oix buatc Tin-Hungh camv nyei, mv baac baamh mienh mv haih buatc ninh, mangc mv duqv ninh. Yiem zinh ndaangc loz-ngaengc waac maaih ziex dauh oix buatc mv baac mv duqv buatc, mangc diqv dien nqa'haav nqaang, buatc diqv dien dongh linh. Fai Ziouv ganh hinc cuotv daaih benx fin-mienh bun ninh mbuo buatc hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh hnangv nor mangc nor mangc mv duqv, mangc liuz mbuo ziouc daic. Mose se benx yietc dauh Yiutai Mienh nyei bieiv zeiv, dongh dorh Yiutai Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv, gan wuov ninh mbuo nyei koiv-siqv jiex wuov. Ninh oix buatc gau Ziouv, ninh siangx mbuox Tin-Hungh, tov mangc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Meih mangc yie mv duqv, meih buatc yie mv duqv. Se gorngv meih za'gengh oix mangc yie nor, aav dangh yie yangh jiex nyei ziangh hoc meih bingx jienv naaiv mbaengx gu'nyuoz oc, bingx jienv mbaengx-ngaamh gu'nyuoz. Liuz dangh yie jiex mingh aqv, meih mangc nyei gu'kuotv nqaang gaux aqv, buatc diqv dien gaux aqv, weic zuqc meih buatc yie mv duqv, buatc liuz meih ziouc daic aqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh se benx cing-nzengc haic nyei Ziouv. Baamh mienh mv maaih haaix dauh haih duqv buatc ninh, mv maaih haaix dauh haih mangc duqv ninh njang-laangc. Mv baac mv norm dorngx ninh gorngv taux maaih cing-nzengc nyei hnyouv wuov deix, se dongh waac maaih hnyouv zaqc, hnyouv zingx nyei, mv maaih guv guaix nyei hnyouv, mv maaih mbienh mbeux nyei hnyouv, mv maaih hnyouv samh soqv nyei hnyouv. Dongh naaiv nyungc mienh haih duqv buatc Tin-Hungh aqv. Buatc Tin-Hungh za'gengh ndongc haaix nyei njien-youh, buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, naaiv za'gengh longx haic nyei. Aengx maaih yietc nyungc mienh haih duqv njien-youh se dongh waac kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih, maaih baengh orn wuov deix. Dongh deix mienh maaih njien-youh. Zoux hnyungv ga'naaiv, zoux hnyungv ga'naaiv haih maaih njien-youh? Weic zuqc Tin-Hungh oix nyiemc ninh mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh se dongh waac zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh se benx corng lungh, corng ndau. Nyungc-nyungc yiem ninh cuotv daaih, nyungc-nyungc ninh ganh zoux sung nzengc. Dongh dauh Ziouv, ninh laengz nyiemc mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz. Laengz nyiemc dongh waac Kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih maaih baengh orn wuov deix mienh wuov, dongh naaiv nyungc mienh Ziouv oix bun ninh duqv njien-youh weic zuqc Ziouv ganh nyiemc ninh zoux ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh, mbuo maaih domh mienh fai maaih deix mv zeiz domh mienh, benx mbuo hiuv duqv nyei muoz-doic gorx, muoz-doic weiv fai dorc, ninh mbuo maaih mengh dauh, maaih mengh hoc, gong hlang nyei, hiuv duqv Janx camv nyei. Da'faanh ninh mbuo nyiemc mbuox ninh mbuo nyei mienh gorngv mbuo se benx ninh nyei nziex, benx ninh nyei muoc, benx ninh nyei youz, benx ninh nyei muoz-doic cien-ceqv nor, mbuo ndongc haaix nyei a'hneiv. Hnangv naaic dongh naaiv nyungc mienh Ziouv gorngv, Ziouv oix nyiemc ninh benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se gengh benx yietc nyungc njien-youh haic nyei sic oc. Se gorngv oix maaih naaiv nyungc njien-youh nyei mienh se kuinx mienh horpc hnyouv, maiv zeiz mingh gorngv caeqv mienh yaac maiv zeiz mingh coqv mienh. Mv nyungc mienh aqc duqv lorz nyei, za'gengh buatc duqv lorz weic zuqc mbuo mingh taux haaix mbuo oix gorngv waac daaih bun mienh mv horpc doic, bun mienh nzorng jaax. Zorqv mv dauh nyei waac daaih gorngv deix, zorqv mv nyei waac mingh zorpc deix, douc bun mv dauh muangx. Muangx liuz, mv dauh mienh ga'qiex maiv nangc yaauc. Ninh aengx gorngv diqv dien daaih, yie aengx zorqv ninh nyei waac daaih zorpc jienv deix nyei waac aengx mingh douc bun wuov dauh muangx. Douc mingh douc daaih, i bung ziang naaic benx win mi'aqv. Mbuo yiem mbu'ndongx mbuo ziouc a'hneiv haic aqv, weic zuqc mbuo gorngv nyei waac za'gengh zoux duqv ndie nyei. Liuz bun ninh mbuo i bung ziang naaic, meih nzorng yie, yie nzorng meih. Mbuo mienh naaic gorngv kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih aqc duqv maaih, aqc duqv zoux nyei, mv maaih mienh haih zoux. Hnangv mba'hnoi mbuo gorngv taux mbuo haiz nyei joux-joux waac mv zeiz mbuo zuqc gorngv taux nzengc, mbuo zuqc ginv nyei gorngv. Mv baac mbuo mienh naaic, haiz nyei gorngv taux nzengc liuz aengx tiuv dongh waac kuv waac tiuv daaih benx mv benx nyei waac yaac maaih. Zoux bun i bung mienh ziang waac yietc laanh yietc norm hmien, meih mv mangc yie, yie mv mangc meih. Dongh naaiv nyungc mienh camv nyei, mv baac gorngv kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih, buatc mienh nyei hmuangv doic horh nor, mbuo ziouc mingh gorngv waac-huv caeqv mienh, weic zuqc mbuo zoux nyei jauv se mbuo nyei eix. Mbuo oix zoux doqc mienh, mbuo oix hoic mienh, dorh waac mingh caeqv mienh. Naaiv se mbuo mienh oix zoux yaac haih zoux nyei sic. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv haih kuinx i bung mienh horpc hnyouv daaih, mv nyungc mienh ziouc maaih njien-youh aqv. Liuz maaih yietc nyungc mienh dongh wuov haih njien-youh nyei se dongh haaix nyungc? Se dongh waac zoux ei Tin-Hungh nyei eix, zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Laaix mbuo zoux ei Ging-Sou nyei waac, laaix mbuo zoux ei ninh nyei eix, liuz zuqc mienh zoux doqc, dongh naaiv nyungc mienh maaih njien-youh. Meih maaih mbu'ziex nzunc dongh waac mv zeiz laaix mbuo ganh nyei sic nzauh. Mbuo hnamv nyei sic se mv zeiz mbuo ganh nyei sic, mv zeiz mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo hnamv se guaax hnyouv taux jiu-baang nyei jauv, guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei gong, guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei mengh, guaax hnyouv taux Tin-Hungh nyei hmien. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Njien-youh se yiem hnyouv, yiem mbuo ganh hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yiem mbuo ganh hiuv duqv gorngv bun Tin-Hungh tiuv nzengc mbuo nyei hnyouv, yienc nzengc mbuo nyei eix, bun mbuo haaix jangx maiv kangv fai mv oix laengz zoux loz-hnoi nyei nouh, liuz fungx mbuo ganh bun Ziouv longc zoux ninh nyei gong. Maiv zeiz nor, mbuo ganh ziouc zoux Ziouv mi'aqv. Mbuo ganh nyei eix, mbuo ganh nyei oix, nzengc-nzengc camv mbuo oix mingh haaix bung ndau. Mbuo oix nyei naaic mv hnangv Ziouv oix nyei. Hnangv naaic nor, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, oix zuqc zorqv mbuo ganh jiu yaac fungx bun Ziouv, liuz Ziouv ziouc haih tengx mbuo goiv dongh mbuo mv haih zoux nyei jauv. Da'faanh Ging-Sou gorngv bun cing gorngv mbuo haih zoux nyei, yiem gorngv meih laengz mv laengz oc. Hnangv naaic nor, dongh waac mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei, benx Ziouv a'hneiv nyei ga'naaiv nor, naaiv se benx zoux horpc nyei liuz zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Dongh mv deix yietc zungv naaiv, mbuo saauv daaih ziex nyungc nyei naaiv, meih maaih mbu'ziex nyungc? Se gorngv meih maaih nyungc, meih yaac horpc zuqc maaih njien-youh aqv. Weic zuqc Ziouv laengz gorngv, se gorngv meih hnangv nor zoux, meih maaih njien-youh weic zuqc Ziouv oix hnangv nor zoux bun meih. Se gorngv meih hnangv nor zoux, meih ziouc maaih njien-youh aqv, weic zuqc Ziouv oix hnangv nor zoux bun meih. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Liuz mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh, yie zoux duqv mbu'ziex nyungc? Yie benx zuqc haaix nyungc mienh? Mv deix ziex nyungc nyei mienh naaiv mangc gaax meih benx zuqc haaix nyungc nyei mienh. Liuz Ziouv ganh ziouc bun meih maaih njien-youh buangv eix. Dongh ninh laengz ziangx oix bun nyei ninh ziouc bun aqv. Liuz aengx yiem meih ganh gorngv meih se zoux taux haaix kang. Meih zoux taux haaix kang, meih ziouc duqv haaix kang. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ceix baengh orn ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dongh nzauh gaax, Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Njoux Ziouv zuov mbuo mienh camv. Njoux Ziouv nyei hnamv bun taux mienh maanh. Zinh ndaangc zoux dorngc Ziouv tengx huaax zanc, liuz mbuo ih zanc mienh camv njien-youh ziex dorngx. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yietc zuangx cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc haic, gengh peix fuqv haic, laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.